Léitheoireacht a bheits agin inis, agus tá scéal os agam díobh. Scéal darbh ainm An Bradán Feasa. Dus, an dtuigeann an focail sin Bradán. Cé tá gceist leis? Se is cineál éisc Bradán. Agus cad faoin focail Feasa. Thagann an focail Feasa ón focail fis. Mar sin, tá muidir caintfeá Bradán ar bhfuil lean Feasa aige. Bhfuil tú réad an scéal inis? Sí siar agus éist. Nuair a bhí an léamh fin mo cúil óg, thuaigh sé an chonaí leis an bhar Caitríona in Éireann, fin agus. Fila agnaí a bhí a bhin agus a bharr ar bhruach na boinne. Bhuain sé na rudaí a bhí ar ulas aige de in. Dúirt fin agus le fin faoin mradán díreoidh a bhí na chonaí in óin na boinne. An Bradán Feasa. Deirtear go méid gach ólas ar dóin ag an té a bheran ar an mradán agus a íchané a dúirt fin agus. Lá a bhain agus fin agus a géascaireacht, lig sé béach allmhóras. Bhí sé tar réis breth ar an mradán faoi dhearú. Rug mé ar, a scrad sé le hathas. Jan an Bradán seo a chocaráil an seo ar an buinse a dúirí sé de in, agus pe rud eile a dhéanann tú ná híth arid is blurrínde. An sin, Jimmy fin agus chun amid a bhailú don tinne, ach, nuair a dil sé, thug sé faidir go raibh rud ag an difriúil faoi fin. Íth tú píosa den Bradán a ddífrí fin agus go himníada? Níor ích a d'fhreagar fin. Nuair a bhí mé a chocaráil, ghóid mé má ordóg ar an ghrachan agus chur mé am a bhéile, han an pean a leidú. Hannig trom chrí ar in agus nuair a thuile sé an scéal seo, mar gur a bheith fin an chiad duine han an Bradán Feasa a bhliisiú. Dí fin an chud eile den Bradán ach níor mhaithí sé difriúil. Dúirt fin agus leis a ordóg a chur na bhéal, agus nuair a rinn fin é seo, líonú a cheann le gach ólas ar dóin. Tá gach rud ar ólas agad inis a dúirt fin agus leis. Agus nuair a dáas fin a níos, ba é an ceanara ar íana na hÉireann. Sin deireadh leis an scéal An Bradán Feasa. Nis thugtaí faidir go raibh coppla focail a rith an scéal a bhí 10 orthu. Tá muid go plé a dhéanamh orthu sin inis. Nuair a bhí an léamh fin mo cúil óg, an léamh, go dé a chéalaíonn sé sin. Sin duine a bhfuil rud mór nó éacht mór deanta acu. Bhí sé ina chonaí leis an ár Caitríona in Éireann. Caitríona, sin an fear bachluiste in Éireann. Fila agnaí a bhí a bhin agus. Agnaí, sin focail eile de chluiste comhaid. Agus bhí siad ar bhruach na boinne. Ar chuala tú tracht ar an bhain roimhe. Sin óin a gundaí an lú agus a hen fríd coppla condaí eile a gaeilge-foghlaim. Cad faoi seo ar an buinse, bhí ar an Bradán a chocaráil ar an buinse. Bhí ar an Bradán a chocaráil léifidh. Agus ní raibh ceadig fin arid is blurrínde a ihe a dúirt fin agus leis. Blurring, sin fiú píosa bag amháin. Agus tromchrí. Hannig tromchrí ar in agus. Hannig Téama ar, mar gur bhain fin tríal as an Bradán ar dus. Nis sin deireadh leis an ceacht léitheoireachta inniu, tá súil agam gur bhain sibh soltas.